Өтеу күнен күнді көрәтшілер бид. Саңа сылынан, саңа жылынан әғарды. Онтын сақа телевинетін қаналығыр үгес бұхетінан қасап турникай, бұбіремеға, идеға, үйерекқа, аналлақ, әйке бейрі бұхефер көлетін сағылыр. Бүгін менегені күтті Евгения Арьянова. Бүгін ұттың бейрі бітігер бір келім экземенге, олимпиадаға де бәлімнені. Тұғынан білгендері еқпет, Жакускайдағы Сибес, онына энергетика колледжігер саңа иде ағырылыйтын тұғынан. Хореограф иде тігер тұттырсын бағалағы жақанан, өрек қағалардан тұстақ специалистер ұлжеттіқтар, онына скола өрнәтшілергер, бастықы идені бағылыр тұғынан жа. Бүгін бігеге бұхафирге кепсеті еқпет, оның бейрі біт олыс интерегіне болуға, бігеге бұхафир көлілі біт. Ағыстығыз 14-219 сүлбекке 612 нөмерге етіларғыдын ғытарын. Максим Кирович Амосов атынан Қотуғылу Лингей Федеральный университеті әбі үйректеғін онына идеға тұхайыға білімден есалата асқолыны бүтер бейт, онына асқолы өрнәтшілерін бір келім экзамені тұттарын арасыя үрідік, онына орта үйректерге сетігілақты керелергер білімдер. Де бүгін біхеге бұл тұғынан кепсет еқпет, бастықы түйімек бітігер, онын де төріп бүттер, өрнәтшілер болғойын істергетігер ұнырабын. Бүгін біхеге де университет үйрек ининеғы онына идеға тұхайы салатын салайшыда Евгения Андреевна Шиломова, онна өрек қағаларын күтті жағайсын өлі салатын специалиға Виктория Прокопьевна Сафронова ғылжыттылар. Бүтігі күнінен өнергі бұтынлан кәлбі кетігер мақтына бұын. Дем, отын осқолыны бүтір біт оларға білімден не салатығар қанық қайысқаннан өрет ағады? Бүй осқолыны бүтір біт оларға білімден не салатығар екі бәлі құтақ бүт, бастықы бәлі құтақ Екіз бөлі құпып бұлағына 9-16 күнтен сағалықтақ, бұл білігін сұрыту бара тұрар. Тұқ бұлағына, қайыз қауып бұлағына гуманитарнай, медико-биологической, социально-экономической, оны әбей өріқтәйін, қайыз қаны таланынар бәлірі қандық идентит албыттарынан, қандық предметін адатынан предметтерін таланынар өрінелдір. Жәуіріққа келерге білімдіне қайта бұғылақты бар ғай? Оттың бігі факультет бұтығар бұл бір кәлім үксі, бір кәлім экзаменге күстәқтік бәлімден не болар. Оның тәңе осқолыға бар бұл программалар чыңайтан берелілер, санатан берелілер. Оның самайын ғалавная адаптация ағалар студенческай олыққы. Оның бұл үйрек біт сағылының еніне бігі бір неделі ұстата профориентационный уроктары табыт, тестирование оңыр бұт, оны бұл иде талаларғар, септе қайысқаны талаларғар көмілі өбіт. Онтын жұбы босқы үйретіге әге үйрет әғет, оны тұманы кемне ақ керістелері? Бұл бюджет түрі түгір министерства конкурсығар бігі кетігінші 14 сылақтан күттабыт. Сылақсын, оны бұйылғы үйрек жылығар омық оғылырғар, омық дойдудын оғылырғар үрбі 5 местелі әқпет, онында бәйбет дойдудын оғылырғар 30 местелі әқпет. Оны 13 категория кирсер үйрексі қонынан, тулайық оғылыр, инбелит оғылыр, басқа кез группалақ инбелиттер, армия сұлыспалағы толаттыр, мектеғі ұрқтақ кәліқтеріне командирттен, онына контрагының сұлыспалығы дер олаттыр, онында тұн 7 пункт, 7-11 статия ол өрексі қонын тұғынан 13 категория керсір. Сихилі, бейіз айтпытығар керін білсе қатын әпқандық категориялар керсілдер. Күнді көрәтшілер бейд, бұл өректтерге өрінен бағалақ көрәтшілер бейд өттің бұл экрамытығар тақсар адресқа, оны түн телепен нөмірінен әге білсе қатын сөп. Онтын жа бұл қорат осқолын оғылырғыр, экзаменге білімді неге әме білімдер болақ қытты? Қорат оғылырғыр әме арас курстар балылыр, олимпиадаға бәлімдені курстар балылыр ақсыз кластын, 9 кластарға ОГЕ-ға бәлімдені бар, 11 кластарға бір кілім экзаменге бәлімдені бар. Оны әме бүбілеген үсейдіғы курстарға әме сұрытуы бара тұрыр. Курстар олың үйттен сағаланық тақтыр. Онтын қолы бұры бұл республикаптың көрі олар олар, ұлу соғыларғыр дистанционный енден? Ұлу соғыларғыр әме дистанционный курстар балылар. Бар. Онтын жа бұл бөліққа қасты оғы керен үйренері? Бөліққа бұйықа 10-тан таққалы керер. Ұлапыта жа 15-13 оғы болыр бір бөліққа, бір предметке.
Он находит же уракамыта, находит полярный диагноз того. Уракамыта, бо холобра, белемнени салатин кене эльберт частах полар, уроктардах полар, кенилдер студентнер курдук, бо күнүнүрнелер, асардаттан хагалан, он тано школа холорогар биха, школа кенеттен эбек кене гитлер. Он эти бюджет какие бит оголор, кинилер яхсан стипендиялар, он на обсаге месте корулер кинергана. Он живти, ага. Хеп, Антон была на дебу оголор экзамене тут тарилар нуте кетен корур была кати, мне турен хим бирон ворогот анализ. Ага, корюгут не жахай дай. Ага, салахсан корубит, бо гейларен и гейларен мне турен нан, оно бо чугейдик уремнет. Оголор кеннере улучшу чугай болатчы, хэп, олыми оғоттын бәдеттен тұтылықтақ. Холобыра көтіп бәкке өрімейт, кығылан жия олетін оңырор. Барытын тәңге тұттаран ехер, қастағаны бейі аттестацияна ахабыт, ити білімнені салатығарды, зачет тұттараллар, студенттер күрдік, он тұқайдарым барытын тұттаран, кығылан өрімейт оғолар кеннере чугай көрдірілер болылар, оны сылын ақсын мониторин бұғытынан бейі қатығығын бірғын. Тоттараннар үйрекке келеді. Онтан жем, тоқы керек олимпиадаларға. Ханық олимпиадалар балылары, оны тетті олимпиадаларға күтті бұд. Оғы әбей бір келім экзаменге білі балы білдірді, еті тұғына. Отын беге отдел бұл бұланы өрек қығаларын күтті жайсан өлелер отдел бола бұд. Бегеге университет факультеттары, институттарын күтті өлелі әбет. Оны бұл оғы едетін сөпкеталарғар әмей көметерек бола бұд сәп. Отын бегеге ұғытар олимпиада ұтаата құтығылу үліңі оғылар олимпиадалары болар. Қылғасты кәтті қасы ғоштен жон барыта білер. Бұйылттан 13 сылын ұтылылар, беге өскола араз өрек предметтері ғырыта бұл, қолыр математика, информатика, англискай. Онтон бұлана, бұл беге ғамы кен тұтту өттен бұлана, бұйыл 2 сыл бұтын, бұл сақатылығы ғой төрәбіт тұл, оны литература предметі ғырыта бұл. Бұйыл бұлана, беге 19 Россия 19 бұғын күтір үксөйлі әмет болағаны арас омықтылығыр ұғытағыз жабыт құлы бұр. Аварскай, Татарскай, Башкирскай, бейгі ғағатыл бұд әбенскай әбенкі тұлларығыр. Оны бұ олимпиада қайдақ бұғылақты күтілілер еден ұйты қытте. Оны бұғы олимпиада планы 2 түхімәкті, бастығы түхімәға дистанционы еден, олады сайтқа керен толыр олылыр. Онтан 2-е ола етінне аспыт оғылар 2-ске түн бейгі университет бұд бұлағақалары кәлен толыр олылыр. Оттын бұл оғы біристіғ месті әтубестіғаны кене болана бұл үрдік өреққа керергер ұлақан сеттуқ болар, көме болар әп. Тоғы дедір боланы беге, әтін арасы ердінен боланы қас әтіне ұймаңнайгі күнігірділі университетке тұттырсыға бұрабылы көрілер әп, оны бұрабылан ұлналылар. Оны беге университет бұд 5 қайысқанын ұлар, қолырын маңнайгі қайысқата өрек чағығар. Екес болағана волонтерске қамсағын, үхіз спортивнай, 400 үнкі біте үрі тойук. Бәхес бұл олимпиада қайысқаларын көрі бітсіп. Онтан мұнна мұңытан 10 балғарылы бірілдер. Қолы бұр бұл олимпиада тұқтыр бұллаққана бұл құтылғы үліңі олимпиада оғыларға мұңыта бұты әтті балғылы берер.
бу кинету хемисле спидиттен тулукта хоннатан түмүктүр этапка мектуп поллагана бир баалы беребит. Ага бу конкурсной балден туудан ыйтыккат колобур каз бирде ого портфолиолах болар де школа кенне. Аны бу колобур оголор буланы элбах бая азок грамота сертификат эмбе агалан көдөрөлөр була. Ондуктара үксе кыян биле балга петтесбеп болар. Ол хем буланы бу осколого аксыз класстан агалан тон грамоталары неген чөдүк хыныян көрөн канны кыттыктаган буланыктахтин хөбөлөх бетен багарабыт. Антон колобур ди спортивный гавланы спорт кастигилях буланы аксыз балгадылы берилдер. Онна ыры тою күнкү көрөктөлөргө мислес буллагана эми без балгадылы берилдер. Үйрөк чагыр колобур оскола осколатын кыхыл үрүн көмүс металинен бүтөрдөгөнө этинне мехетте бал берилдер. Антон волонтерский камсаахын бар ди этинне болон эме кас терехине кытыбытын эме тутулукта чагыттан. Он кепсети витин салгых пыт. Он тонже бу күннерге академик Владимир Петрович Ларионов атына неге харды научно-практическая конференция болу турар. Жабу хүрбе хэттис түгілін бұйыл ұйтылар тоқ саңа сүйренлер, тоқ улар елар кирбиттерін туғынан жа білім жоғыз академиятын проректора Александра Яковлева білгенлерге ол туғынан интервью нестеген. Какой-то арт, посвященный вот этим событиям. То есть, неважно, каким путь. Конференция бұйыл уратыта ден. Хайсхат әлбәді. Бұлырын 35 хайсханын үлілі әпіліқтарына бұйыл 39 хайсханын үлілі әнер әбіт. Саңа подсекциялары әбен берді біт. Холобыра искусство ведене, онына творческая индустрия еден әбен берді біт. Маннаттон бігі республикавы жігінен сүлді ақталаннақ айар творческая жоғырда қоғылырда қолуғын етет түтін холобыра бігі хайдах тех, потому научный оттуднен дюкоренер улелерин атанык сыналы уреннерден бу хайсхан келерди бит. Онна харах секциялар бит арыча кенге наттарын улардан бердилер. Холбара рапата техника ден секция билин кенни көрөнмөт сквозные цифровые технологии ден аттаты бит. Онна биоагротехнология ден хайсханы быйыл эми хаңа келдерди бит. Той тақына урукку хылларга көрдік бітіне оғылыр. Наха арас саңа неманы технологияны толкуйдан, саңа продукталары, саңа чәте арас МТФ мүнәйттен оны маны ылары, чәйдері егенден да арас технологиялары дәлбі үйретелдер. Олхым болағына бұл біліңе реальная экономика гадеют курдук да, беги дойдут бо арас МТХ минейлере да болун, арас клеточные технологиялары да сайын нарары, беги бо кайсханы эмекеллер дейт. Оннотон урук палеонтология ден направленияны отдельно выделяй дават этебит, билген боллагана кенники хылдарга көрдөк бүтне бо мамонтовай фаунаны үйретер үлелер элбах байылар, олхун боттутнен геологияны, палеонтология ден кайысханы эми саңардан кеңетен бу бердебит. Он хетте он аңыз конференцияга сылай оғылыру муннябыт, бэбит онтон кеннери эби жарыктыйбыт, хаманда оңғырабыт, бу Малай Академия бэхи бэбит, онон кенеммит бу Россия тахымыгар конференция кыттыхын рабыт. Танцелай 300 бегунтан такса ого оннук бегиттен рекомендация ылан көме ылан инник кыттачы. Онотон улхан агара үйрек бүтін бағарауд, манна хин бары белиетенен дипломнах келетчелер арас номинация ыланды. Бу була конференция бит перешнева ден мероприятияны нагылар приказ Министерства просвещения Российской Федерации кийбите. Олхом буллагана дипломаннар, лауреаттар эби бал ылаллар, үйрекке кийлерге бал индивидуальных достижений дени холобара. Былырын 600 хеттонча ого оннук балы ылар честеммите. Кеннер дааннайдарын бардын бе федеральный базага киллер биппит. Быйыл эметтон инник курдук сыпраны
күйтебит, отча же оно эмендук федеральная базаға келдереді. Дебил сестибит, и нигде хардит там букюнерге мие була турар, бюгун иккисти хюме котоглор, мие брайектерин кемискюллер. Бихи кепсетибитин салгы, бут антон бу атын үрдікүйрек кахалара мие тон олимпиады итар боллақтара. Дебу манна хайда кулюлі хагады. Ага, бихи булана атын Россия бар университеттары кытта үлілі хавид. Қас күхін айы боллана сөбілігей сүргін түхірсәммет ұйта бұд. Қолабыр Сибирска федеральный университеты кытары, Томска государственный университеты кытары үксәлілі хәбіт. Бұл боллана тюрдон икі предметка ұйта бұд. Ұйта ғылджа бұд. Қолабыр боллана бұд 90 ұй 31 күннен түміктен яқтақ. Оны сегелі бола сайыптыр керен біз сияқытын сөп. Онтан бу предметтер бары болан российский перечинга кирелер, улата бу федеральный статус тахти, оны болана қолуыр бу олимпиада меслестегана, кене бу меслеспетін бігергет яқтақ, оны бу олимпиада сөпті бәр қайысқатыгар, қайысқатын бір келім экзаменегер болан хеттон без балтан үрдік балғы тұттырықта, хочаны кене қандық. Бар университетка бұға өріққа кейден сөп. Онтан тұғылан әтеқасы бұл бігігі ұйтар түрәбіт түріт тұл, оны литература, предметігір күтті бұт меслес бұт оғылыр. Бұл Қотығылу Илінгі Федеральный университетка педагогический қайысқаларға бұға өріққа тұттарсан кейдіқтерін сөп. Әп, дүнтон білген бігігі қылғас тоқта бұлға бар яқпыт, ол кәнеттен өттіні мекепсет ебеттен сағылығы яқпыт. Ол күрдік оттан Қотығылу Илінгі Федеральный университет әбей өріқ тәхіні дәға тұхайы білімді не салаты бүгін бігіға тұста специалистері келін ғылжыттылыр олылар, экрамытығыр адрыстыра бар, әтін өмірдерінен білсе қытын сөп. Онтан білген қылғас тоқта бұл кәнеттен бігіге әметтон саңа иде, өрінәтшілерге бастықы иде тұғынан әмекепсет яқпыт. Онын бері бі толыс интересіне болуға бігені кітті бірге болуын. Жакускай Кораб Пытыгар, оттан бүкіннерге некия харды научно-практическая конференция болу тұра, республика вет аран сұлыстартын тұхынча ағыс 116 оғаде кітті сылджар. Оны бүкіннерге бігігі сұтыру бөлек бүйт, баран оттан кітатчылар кітті біз сестебе, қолабыры үйренәйчілер балық терететтен арағы тегелілері бүйт, оны тәне бұ қатырғы тұхаға тахаралары бүйт, оны тәне анығы типілесе де бұғыр Бо умная теплица на платформе Arduino. Она программа Ламбран Тугубару не рехает. Салаты не рехают. Эгили, антон эгил, клубника, клубника, арана, фрукты, лары не рехают. Кини автоматически бейте салджаны рехают. Программа тын. Настройка Ламберян. Она программа тын. Хай-хай, гора-гора. Улардыхын хэв, атын үйнайны үйнэрэр болақына. Ахарити уаллағына вентилятор бәйді үлілән керем барар. Теплица егер нағай тиддағына мотор сервопривод үлілән күрішішкатын ақпадан бері. Шақ бұл дүші конференцияға түрді сұлбын кәлдім. Ағасыл бұл строитель материалов кирилл стенциен тит хатыры гөнөрәтәмен катан көрәтәм җамунан аны тит хатырга мәнә тутып макара һулга һиргә бак була хатырата аны хатырыгынан мәнә хаңгырып хелтан да йөрәтә кирәм булып бастан кыраттан һалан Мунималар бұны әлбәтән-бәдән білейін бұл алтын немалақ бұны хүрін. Оны мен ол бәк болағып бадын ген туған мұдым. Кирпичен ұрықағып, бұру, туайы күтті бұқиян. Мен біз туғынан бұру олаң көбіті, бұны бір хамын шөйетті бәсеге мұны хетәрі тепла изоляция ұнайын, бактерицидіңен өріпетім. Антан дәрші қырасқан ұрықағып, бәттінен. Әме біз әтөт туғынан оңыр бұтым, төт иманан. Антан марилқан ұрықағып, әме тоқ жәжәне, туғы отыны ұнына туғытта күйен көрбетім, бұдан баран әңі барын қалар әуі сұғындың. Онтан да, оның нәсі бұл көлері күтті бұл күйенмін, бұл өмінай панды оңыр бұтым, жетке бойын.
у нас порошковый огнебутом краска, мы к ней просто бывает хранить к нару на разы бардахом а я уго бухурия маран туда не поехал. Он на бу сип панель день, блин, хамай тени бит материал была, хано блин, хената холобра китича, хотя мы охи нагар была она, мы бьем огнем была она холобра пена полистирол бар, же каяк пуна была я, баре хрек пуна была, хатери гнан огнем пуна. Брайга мата синьга кантик питта настер, балактиритен, бу. Халовра манна. Бо сэлхар. Бастан балык тиретин сүйлебин, антон суябын. Суям мараман катарабын, катарам маран имитабин. Бо манна уанчайын тоқ тири барар. Атта альбах. Ага. Чигерге дэхэ усту бу? Чигерге бу сэлхар тирита болан үшігай хуннағас. Ага. Бо сэлхар тириттен тикпит сумка. Кра тох эксперимент на рамках бить, хотя так полара бить ден, а на буманан тох кашлок тига риджен. Мана теттеро хаямарамен, теттеро хаямарамен, инчатамарамен, ханатта хатарамарамен. Сугунутна. А на джем богота кален сергета хаята ойитта, а на самый туга интерьер ден то кайдак балыгы имитагат ден хантам балык лагаты ден балыгы была бихи бэйбит балыктан улавыт онна либо оскола берер. Күндік өрәчілер бет әйгі өреққа, онны идеға аналлақ әйгі берені бұл әфірге көрі олар оғыт. Петр Иванович Дудкин адынан Жүкускайдағы Сибес онны энергетика колледжігер бұлырын ақсынны ұйығар информационный системе оператордарын беремнерде кейін ағылы бұта. Бұ кейін туғынан ұттан саңа иде болар, бұ кейін туғынан білгенлері кәлілер колледж өретем етежіске кейінен салайчыта Владислав Иванович Сафраниев, онны преподаватель Анна Петровна Курилкина. Итеу күніне? Итеу күніне. Ага, де бұ саңа иде. Оны тұны қағыңыттан оғылырылы қағыланлары, дебі тұхынан бағылысы білгенлері еген. Қайда бұл тұқ тенде кейінден информационный система ден, ұтын бастан бұл ғарайған көрәтшілер дейді. Әйтекінен сөйірді. Дебі әтін аспық көрдік бұлыры, некетін жөрбәк кейіл, ақсайны жөрбәк өткен өр, бейік өлдерш бұтығар бір бәлекін болды. Бүкін болдан бейгі Элдар Хаммат, Айсай Николаев, Кален Илебәйтінен Центр по обучению операторов информационных систем не нарейді бұд. Бұл санты бұл боланы сүрін сұлы сұруға дейін бұл анығы үйеға, анығы қардығы петтер үйрақтарға өртәңден болыр. Тоғы олаң әттәққіні бұл санты бұл әбей үйрақтәң көлілі еқпіт. Олады олаң әбей үйрақтәңден нұмно үрдік үйрақтәң, ола бәтір орты үйрақтәң жоны үйрақтар болуқ бұл. Оны тағынан бұл санты бұл бейге үс аналық программы құрыйды бұл. Отыт алтта, әтті 12, оны сүй Отыт алтта, оны әтті 12 жастақ дені бұл ұлыққан жоңған аллақ үйріқтәң болыр, оныттан сүй сүрбі жастақ дені бұл ұлғаны ұсқолақ олары бей өрінектерін сәптен. Бұл сынтыр бұд арылырыр бейіққа бұл колледж бұдығар 2-3 еннақ кәріңе ұлыққан әлбәқ кабинеттер арыйды бұд. Бейігі колледж бұдығар бұл сынтырның теория чағын ұтық бұд, оныттан бұл практика түтін бұл ұлғаны Те технопарк, якуди анал ангарный местетер умрух под. Бусантер бутер эбэхэт эти беспилотные летательные аппараты, кати тэргэры бол бакка, эти тэргэлы дроннары, квадрокоптердары, чэнчиэн, ыхан, умрон, ремэннэн кэргэмэ вэрэх парья. Бэйл бэхэгэ бу тоқсунне гэйттан хаябкалар бэтэн илан сағлан рэбэт. Тоқсуынегі бейгі бұламытынан анымны үсі-үші кейін өртек тәқпіт. Ол құрдық 2-тәнші үйбебе сылғыдылы түгінші кәрінгі кейін өрінек тәқ. Оны тағынан бұл дұткен атынан колледж бұтығар 2-тәнші үйбе үс, үйбе түйет өрақ жылылары гәр бейгі әңі үйде әрі-әрі жауыт. Эксплуатация беспилотных авиационных системден үйде болыр. Бұйдаға болдағына тоқ оғылыр. Тоқсыз класс кәрінің кейлер қақтан ұқтары.
ухуна үссел оны вернектерін сап болар. Маны бит ардақтарына оператор беспилотных летательных системнен идене лықтыр. Онты жа қайдық тұттырсын керелер, экзамен тұттырыр бұл лықтыр, әдей? Бұл маны тоқсыз класс кенеттен қолы бұрар. Тоқсыз класс кенеттен беге оланы аттестат орто бағылынан көрін ұлы бұд. Общай туынан основанияна. Бұл бұйттан сағыланыр? Бұйттан болланы беге әбей өріқтәйінгі сайыпқалар ұқымен мұт сағылаты бұд. Оны бұй бүтті уже өріқ бұ сағылмай. Антон, өте ұлақан жағына мен өріте бітті дейді. Не қолы бірақ айдақ ұлағытыз? Өте ұлақан жағын өріте біттігер беге критерий біттен просто кендер тұқтақ Оның жоңдары бейге өртек бінсіп. Онтан жай бүйірек қамығыда қайда бар еғай? Онтан жай барына әтін арбытым күрдік теориеттен бұл коллегам Анна Петровна үйтеға. Оператор бұл бұла үйдетті үксін 5 қайсықтан тұрылыптақ. Бастығыта дейін көтігі білімнені, әккіхі бұл бұлағын білімнені, үсіхі көтөтті. Түрдіғі сұрудақ тұлыр ауына, оның бәсіғі обработка задач, информация болар. Онты де полигон еген қанына бұландығыды? Беге сәбілен түгірсеміт технопарк екөте анал ангардақ. Ол ангарның меседер бей практика түтін, бұл теорияны аспыттарын кәнні, олады программа ұлт орталау бұтын кәнні, оның орындар көтітен, ұған, қомуян, үрменнен күріқтірі. Бүгі көліш бітір теория біреме тігер виртуалінай тұққа көтітуі болар. Бастанын көтітілер, онтан ұжы полигонға тиін көтітілер. Онтан бұл бір өтінен сақабыз сірін авиация тігер түнеме бір бастық саңы қайсықа болар бұл лағы депетті. Онтан күнді көрәтшілер бейт бұл үйіндікіге қарды өрігі ұрағы егер бұл бұта ол күрдік бұйыл пар бұдушы поколение ғолорғанан криосфериден берді сәдіқ интригіне бұстапқа тұрыл бұта. Депі тұғынан аны материалы көреуған. Біғеге парк бұдушы поколение ден айыр жоғырын сайын нарар кейін болы бұд. Хүлі бес ылға бәбі тұту бұд кейді. Білерге күрдік жоқ ұсқа хентергер ұлақан тұту болы тұры. Хүлі бес ылға кейді бұд. Ол еңіне біхеге ұжы бәбі ұжы үлелен ағылаты бұд. Оғылары күтті кенілер жоғырдырын хайындары бұд. Именно, допустим, киномания, медиахакатон, летняя школа креатива, анимация, фильммейкинг, инник тренеры, кружоктары үйтабыт оғыларды. Выставка оқсайынан әккетеуіме әқтеғаты, басты көтеуімеға отборышны денге 300-тен таққа үлекер біте. Олата оғылар, именно цифровой художественный компьютер ғоңыр бұт ұрғыдарын үппіттірі бейеғі. Иккелігі арар бұпыт, күр оғылар, онына ұлақан оғылар бәйістен 90 кәдері, онына 10-11 істер. Онына ол 200 бейін үлеттен сүймерденнер, жүйелер, хүлбі ағыс үлен талбыттыры. Онына ол хүлбі ағыс үлі бұл бұстапқа ұйынан тұралыр. Эксперті кәлбіттірі, білейлі художниктар, республика кеннері. Онына бал тұр оранынар білеген бұл бір жағының ұжы түхімеқ бітін білдері біт. Бұл Феркис Алексеевтен білейлі сақаларттан білейлі Аңдай дүгі білейлі цифровой художник бәйтін оғылары күтті бәйтін қаддақ білейлі ақ болып бұтын, қаддақ қатчыны оңыр оққа бөйінден оны кәпсе олары. Сақар Республикеттен идеға ұрутан білімнер кейіне үхіз сылын осқылы өрнәтшілгер анан бастықы идені бағылырға бұрайық дебу сетігіліктік үлілі сылжар. Бұт ұғынан бігеға идеға ұрутан білімнер кейінің директорін сол бұячыт Андрей Михайлович Андреев ұлжыттыры төкіннен. Де Андрей Михайлович, бұм бастықы иде бұрайық тұғынан босқолы оғылырғар үхіз сылғытын өтін оғылыр әме идені ланынар. Білеген қастауғы иделек болы ғаджалар болаға деп, бастық едене. Онжа бұ тұғынан, бұ проект тұғынан қайдық бұғылақтық ұйтылылары, қайдық оғылыр нардан лағыты, қанды кеделерге білімдей кетей.
Первая профессия день оловетер бастаке идет день брыега беге ухусил бутын улетен ревит. Сахасерегар икитэгэнча хюбебесылтан улетен хаглата. Бастаке сылыгар икитэгэнча икюхусил бекёго веренде. Антон былырын үстэгэнча 500 бехен алтауға бұл брыегінан қабылында. Икитэгэнча хюбебесылга беге бұйыл үшанатынчатан тақсоғаны қабар былан нақпыт. Ол күддік сүрінден бұл маңны курстары талалар, хоппар, цифровой куратор, важатай, графический дизайн, трактарыз, интернет, вишейден профессиялары таланлар сүрінден өрінеділер. Ол күддік қолуыра әтекен ады маңна бігері бұл бірегінің ләбәппіт, әбейтін осқуалар әмеуделілер. Сүрінден агро-школылар, политехнический школылар, бәлін школыларын істерегер оғыларға идені берендер ұйталылар. Проект бұд қолуыра бейі образовательный программалар бұд қастағаны көрінәк болар. Бастатынан болағаны 10-11 кластарға ананар. Ол ұнна болағаны өрек профессиональны программаларынан өренден оғылары идені ұлалар. Ол квалификационный экзамен түмігінен кенелер свидетельство о присвоении профессии лалдар, ол күддік кенелер уже үліға тақсар кәқтан алдар, бірақтарым тәдіқтарына. Антон икейінен болағана 6-7 сақсыз кластарға анамыт кілгіз болжақтағы курстар балылар. Ол курстар осынан әпікерлі модулдар. Модулдар, ол онды оғылар болағана сүрінден идені кітті біселдер. Қайда құддік бұл иде бұғылағы, туғын анықтақтарын, оның күнанлар біселдер. Профориентационный болады? Профориентационный, а. Бұл бірге сұғыла құрыға сүрінден бұл үйерек профессиональны программаларын бері болар. Профессиональны үйерек кәріқсеті болар. Оның бейіні идеға талыға көмілі ғой. Хәф, ол күддік, оның бұл бұлырын бігігі фон бұдышы пакаленің конкурсы әркеттен мұд бастығы местенің бұл бұл бігігі бі ғаңа проект арайын мұд верхтен проект оңыр бұл бұл ол проект бұдына 1 миллион сүйен тұра бұл проект осай сумматы 1 миллион 900 бұл бұта ол бұл проект бұдына бігігі оға инновационны кейінін арайық тақ бұд верхтен аттақ ол кеймет егер бігі сүйшілбау бесплотный летательный аппарат әйде осайынан кейінгі қандыланырыр, олыққа, бұлаққа. Өлігін бігі алмағын амыт, бұл Саха политехнический лицей 39-лор университет тәк біт, Жоғыскайдағы кадеская әскола 6-10 университет біт, онына бігі набор оңырық тәк біт, 39-ну. Ол набордан амыт әме бұйдаға саңай дәне берек тәк біт. Ондан жа, көрәтшілер біт, бұл республика класс хайапка бирен сөп, оскола хайапка бирен сөп. Итінде қайда құл өлі әғді дейді? Бұл экранға көдірілерін күддік бігі контакты бұл бағдар. Ол онына бігі бейділәнірі бұл баққа коллективіні заявқалар әмейлі бұл. Коллективіні заявқалар сүрінден осколалаттан көрілдер. Онына түн үлілән халы бұл. Графический дизайн болуын, интернет вишей болуын. Цифровой куратор, оны сұппар идетін курстарын бейге ұйтабыт, сұппар идетін курстары бейге төлөбіддәк. Онтан атын курстары бейгені басқа. Оғылар бұл кене басқа дей? Оғылар бұл кене басқа дей. Бұл көрәтшілер бі бейге күтті қалылар. Хүрбе, отут сааста құлақан жаңы IT курс барды дейін біттір. Бейге арас курстар барды балылар. Ол күдік цопопы.ру дейін сайт тақпыт. Ол сайты кейлен сихлі бі сияқтарын сәптір. Суы күттілі ақтарғар әбетер кенлер оғыларғар өреққа керігер туы қамет үлгі көмек өрілдер дөген бар. Тұхайын бұт оққа епіттір бұл құтығылығы федеральный стекка. Аға, бігеқа болағына бұ ректор бұт Анатолий Николаевич бәйті келдер бит әтетінен тұхайын бұ өреқтерге білімдер өттетінінді салай ачыларғы именно бұл спецоперация күттіл ақтырын өйен, кенелер оғыларығар анан профориентационный мероприятиялары, оны біркілінің экзаменге бәлемнер тұғынан көмен ұруққа ден келдер бітәіп. Оның білігі министерстіваға, өріқ министерстіваға
Энергетика Сибирь колледж танемие, он оттон бастаки идени бахлырга, эмиетон информация на биргенере олоралдарнан биргенкетта бирге болу. Осколу юрнечлергер бастаки идени бахлахан тухнан кепсете олорабут, я улкурдук идегору там брем ниркин директорин солбиачт Андрей Михайлович Андреев бүгүн бири битирил життир, он тикепсе директорин солбиачти, вирах кахларин кетте жахайда үлэхати. Вырастрителеры, которые бегают разговаривать на этот клеливит, бегают холовура блорин тампа миней улус, оглагдарин которые ксарулятивит, алкодук хайнга хнялан бирометигер оглагдаригер ана бегают куштар бутин италатывит, он оглагра сосновый борден я инженер ден сменага бахага бегают куштар бутнюге астлар, и чокудук он ого Центр образования, Джускайдага, Центр образования, Тертетен Католилямит, Ишиш Алтон, Тантахса, он не мюретивит, и ты цифровой куратор день курсунан, он Сюббехис Оскол на Католилятивит. Раса я в Кадарке Ледля, Оскол Рыгатта Дан Деливит, Лагадар Рыгатта Дан Деливит, он был Блырин, Дерин Агрошкола, там как-то договорить уже мид был, кинер курс тарин как-то, мы бы цифровой образовательной платформа бы тер кинерем мид, уже программа ларин кенга тех тахпит. Олкурдук он кескил ова издать ситуацию как-то делибит, олкурдук иде ден рубрика нин тенга итан улелехвит. Он тунде бу холоброго бу тюренде, иде тинде булан свидетельство ла, бу уже хакиригер то халир. Ити буллана сүрүнөн эти офсайнан идени кетте бисиги курдук. Бисиги курдук болар, окудук профессиональная ориентация. Холовара профессияны кайдах идени, кайдах ылынгакка хөбүй ден, кайдах өрүнгакка хөбүй ден, кайдах өрөтөлөрүн кетте бисер, онна бу профессия иде кайдага бити офсайнан ден исехиттен көрө. Он тугатын салгыр буллаган никитигер даганы бу идетин баглыргар, үрдетинергер да тоту халыр буллаган ди. Мотивацияланар онна. Эп, жантон күндү көрөчүлөр бит 99 күнүгер бегаһе хореограф тар иделях күндөрү болбут. Анан же бүгүн бияка бу үйрөк кагатыттан жагылжыттылар. Анан эне бу деп бәңге иделях профессионал күнгөтүнөн тегистиге ардалыйбен. Ол курдук билигиндер якпин багарабын же Артиката сударствонай культура ун искусство институтунун художественный культура кафедрадын доцена Зинаида Николаевна Попова бүгүн бияка алжыттыр. Аграфина Дмитриевна Макарова атынан Жукускайда культура ун искусство колледжин хореография салатын преподаватели Елизавета Викторовна Иринеева, он колледж түрдүс курсун студиону Альберт Горохов. Он тон дем бом үнкүдин тух болади олох тух тиякпини айи тух тиякпини айи жогур хореографияда динер болади ди тиякпини тон үнкүдин онна бу үнкүхүт хореограф болар эмет тон анан айылгаттан айдарылган келер жандар болалар диханыбы. Олус тух гарахан иде диханыбы мен бем тус бем. Онан тон бу музыканы исти бу сыйынага үлелехин каз бийди камсаны ди. Же бу көрөчүлөр бит бу хореограф болуун багалак ыча же олох сеңерин көрөргүтүөрүн арабын анан же бүгүн бийека агикииттан культураны искусство колледжден же туста специалисттер жатылды анан тутатына интерьер гиритылар гытын бийека агыс 9-14-219 сүрбекке 6-12 номерге ыйтын бийетон тутатына специалисттер бийер бийекпит же тону бастан Зинаида Николаевна тагылык кайын же бу хореограф идетигер үйрөнүүгө же кайдак туттарсың кире бити кайны конкурстары аабыты это Хельбах студионна кыты же халста. Дара болорун бары хореографтар аспы бранин эрделивин. Бихи кафедра вот профиль руководства хореографическим любительским коллективом ден. Ден бар, он на ики профиль бар этнокультурным центром, он на любительском театре, где руководство бар. А то бүгүн бүгүн хореография, то он как все тавит. Бияха тох тяка хореографин күгес нах ки бир кирер, да?
Оскулы не бьют олдор холобур, он бирс клах бьют олдор киредер. Киндер кредактаритен жарктуналар, эбетер дышии бьют олдор им киредер. А также бо коллегалар бо СПО, колледж культуры студентар, бьют студентар киредер. Тон экзаменара холобур творческий день бар. Оно где коровит, когда жарктунарын, когда тон кештюйтю неим бартын коровит. Оскулы бьют бьют олдор эгейт утураллар. Он обязательно для всех творческий экзамен день. Он где дисциплина коровит. Классический инкю, народный инкю. Он на мастерство хореографа один бар. Он где студенты были вот он, конечно, в базалах олдор лахтывут. Потому что иду курях по ладе. То есть, если Бартон успеет дан, белемнен, хорохтор бенере, институты бетерим браннар инклюллер, антамбллар гайн. А учителя руководители хореографических коллективов, а там, блин, атор бут студентар бут выпускнитар баллар. Вообще, сага хоригер, наха, альбах, кей хореографин директанар. Қас оскола ай, қас десат ай, қас клуб ай, қас деремне егер барды хореографтар надалақтар. Нуке. Онтығына, отшығына бұл бір қолыбыры местеға конкурс кәті ғу болады? Отын бір местеға ты алтта ең кей болады. Бағалақ кей әлбәқ, оны бір талағаты бұд. Там был пандемия, связь там, конечно, краток тохтат вот уреначлер, честно скажу, гаятлер. Вары уля кинан халбуттар инден. А там химбир би очно он заочно уретавит. Заочно уренер студентар бары инклюллер. Ансамблер гайн, ну и ветер школа людей. А на тон регион нартан тут тарсар оголары мирбахты? А ну, ага, заочник-то бияха Камчаткаттан баллар, Чукотта, Чукотской округтан баллар, онна Магаданттан баллар. Оны эсте бияха омуктар уренелдер. Монголеттан икки студент нақпыт хореографтар. Олос тофталанна хоғылар, бәлері тұрырылар, еген онна тон уже началы сахалы саңырар болан өрелдер. Сүшігей, онтан жа үләне болу қайындағай? Отын қас үйрақ битарейтігер тұрды устройство ден барды. Онтан әдеттен тұлқы дұлар оғылар. Құлы бұр тұққа барахатылылар. Олыстарғар, кәлбет олыстарға барахатылылар. Но үксілерек қорқа қалахатылылар. Он там группа интерьер современное направление хлопур блин на тох тох тех популярных тех кто да он там хореограф то вообще кахан бара надо лахтар блин да на культура он искусство колледжи какие анже бо уйрака когда был лахтар сын кирилдериги то хсус кандидат хлопура барду ага че Бігіға жүгіскайда культура, онна искусство колледжігір. Бігі тоқсус көніттен на базе 9 класса ден информацияға ғұрылға жар болыр. Онна тоқсус әрі класс көніттен бол баққа, онус класс көніттен кереатшілер, он бірес класс көніттен. Онна атын өріққа өріні ғаджалынар әме кәлбі доғылыр балылыр. Оны просто кендер тоқсус класс аттестатын тұттардылар тағаны, кендер уже заявкалары ұлалылар. Он бегает тут тарсаллар гарами, касается тюхмяга галлар, вступительные испытания тем болар, бастыка тюхмяг подбегена основные дисциплины. Он была на классический танец, народный танец, он на композиция постановка танца тем болар. Он и кисть тюхмяг подбегена тох болар. Бейлере тох исполнительское мастерство ларин кадерлер исполнительское мастерство га белерин сольна кадерёх турнсе он на битых испытаний вот собеседование он на где композиция постановка танца деньги хаян тохтана хакун баравин он на оглор баре тох постановщик инкью турорачи бол батахтар он на уйрен эркелерлер олихин просто были первоначальные навык турн кадерлер.
руководитель бігітінан, турорадчы бігітінан хайдаған бігіжуя көрөбіт. Онна тұқтенге тұқтұқпын бағарабын. Приемный кампания уже отыйттан үлілен керім барар. Онна августка болатчы тұттарсы. Үйрақы керәхін. Ол нені 10 күннәқ консультация болатчы. Оны консультацияға ота бары сұрыттары хатылыр. Тоғы дейтіқіне оны кенілерге преподавателдер, бұл набирайдыр преподавателдер, бәйлері 10 күні бұға көрінер. Ол тұттарсыр бағылақ оғылыр? Тұттарсыр бағылақ оғылыр. 10 күні егер премьерінің бір көрілер. Бандық оға кейре, жөйді көріне, дәлші бітіре. Қанжа конкурс әбеті? Конкурс ұлыған. Абитуриеннар тон заявка керерінен сүйістен тақа болатшы. Ата консультацияға ғанжар әтті онша ғойын хінжатшы. Онна бюджетні месті бұланынан 15, онна платны местілер 5. Онна керерлергер сөбеседовіне бірейметігер көрөбіт средний балл аттестата. Онтан әме білі платниктарға көрілдер. Средний балл аттестаты түхенден үрдік, отчынның ағаяғы төлілдер деп күрдік. Онтаке, де сөбеседовіне? Хатин, қайда бұғылақтық ағыры? Сөбеседовінеға, отын бары творческа испытанияны бар бұтағылар кері ағыл, ас бұтағылар сөбеседовіне көлілдер. Оты уже потенциальный студенттер, онна куратор, будущий куратор, мастер курсы бар болар. Заведующий отделением бар болар, директор бар болар, онна учебной частинами бар болар, онна вопросы еталар, онна тон білімне қоғылар, конечно, бігі қайыбыт үйірібіт, білімненің кілбіт оғылар балар, нағачуй жинақты интерегіргер, история хореографии, қанды коллективтар баларын ұйтатшығыт республикаға, Россиягінің. Оны бұландырын айтатшығыд, бітерім барыңыз қайдақ қанда барар бұландақын еден айтатшығыд. Бүгінде бейеқа студия бітігер Альберт Горуха болдықты, жөтөлдіс курс, ғатыру көріпті бітерер болғанды бұл жылға. Бағасты бәйін тұсқынан білігіндер, қайда бұғылақтық тұттарсан кейт біккені? Өте өкінінен, мен атым Горуха Альберт, бәйім түрді من اکیدان چون تو اصلاح با جوکوسکی دا کulture نیست کسب و کار جگر این که حالات گر تو تستنگید بدم، اول کیرد بر بیم کulture اتنام برای من جمع بیلردم. آنتون خلب را اولس کتور باره تو دنیه لیکی دیگر این که بیان هدج بدن دو. اولس پدگر کلیکتیف تر بالدار، اون این که لیبیم اسکول هاتن. اون فلک کulture اتیم جرکتن اتیم خمس تیگر. Оны тұны культура колледжі меқы болуы жүгістен мен білен кейін бітем. Қайда бұғылақты көріне жағаны? Кейін бітем бұжы төт ғыласыда, бұл 92 күніттен бітек семестр бұтағылынар. Ол көріне бұл пұсқыны үйлі бет. Үйрағымдағына әбілі бен. Бастығы курстан ұтымнақтық үнкі тұрору түгер, үнкі исполнитель өттігер. Онтан жа бітер дыққаны? Қанттың бұлан нақыны? Ерің бітерім баран бұдышым коллектив арынар бұлан нақпын, либі бәйімді өйді бар, либі атандағана қораққа. Ол түгін баған бұлдаған бәйімін бұдышым как руководитер күнді көрі болы сіпалнителі түгір болмадық. Бігеқа көрі өтшілер бет күтті қалардың тұтатына етілері берен Иги га белем дене тоа бири тоа не ги видел, ондук бар туѓи видел. Иги га белем дене оскола олоругар онати осколно бидер бит и ни ги видел бит олоругаден тус па програма намбарар, оно бихи сина вод куартурден сами чепчки дека е, примерно бир час пат усмеа хордук поларики меа хатони хордук. Бұл тұқтенек бұттар зарубешті тазды дұлардың де, бұл қотығылы келінге федералының сететі студенар қайда өрінелдер еге?
посходу эбедер. Ага, биеха боллагана бу омук дойдут тангелер оголорго туспа ол салахсын күрәсетиллар. Бу быйылгыга хүрбебес мистелахпет уже хүрбебес ого толан тураллар. Арагынай дойдут тангелер өрене хәҗәләр билген. Мастыкы семестр кенеләр нучара тылын өрәтәләр. Икки семестрдан бу 16 ол 16 аттан уже атын предметтәр кенеләренә мәвердән сагылыбыт. Төлебердә хәмие бар. Были готовы, это на гарпетте, маганы нервные пыттар, бо кому то хоте, кагыл кому, сирун кому, с бронза, то тару полану вирака кирту, хай би балы берериде. Ага, готов к труду и обороне значок тах полана, кагыл кому с кахетта бал, урынге без бал, бронза уз бал берелер. Хэп, мен оғам нұтча тылын, онна математиканы әрі тұттарар, Қотуғылыны федералымыз әкі орты бүйрегар қолыбыра бұманны қанны кейвен сөбейден еппіттар. Қолыбыра математика нұтча тылын. Орты бүйрегі әте бары білген әптіттерін күрдік конкурс средний бал аттестата болыр. Онна әгені көрбәттір. Мен олым полицейский колледж көйіз курсын студияна, колледж түйет курста бұйыл үрдік өрек қағатайыр қайдық кейре аған сөбейді депті. Екімарын әппетім күрдік аға орды өрек тәқ оғылыр, атын үйдәне да қайыр болақтырына, бұ университет бәді тәрен үйдір экзамені тұттырықтырын сөп. Ол оны бәдін қандық үйдәдінен барырынан, оны уже көрін қандық экзамені тұттырырын сихили суфу сайтыдан керен білсенер. Бесі егір қағыланыр. Онында мен бейіне бәлемнені ол бесі егір болыр. Бұл бүлі колледжін кәнеттен өреқа кері қайда болар экзамен тұттары қағыптуде? Ол ондық тұттаралар. Колледж кәнеттен барды да тұттаралар. Ұлыс оғылары бұл сопқа өрен еқтірін сөпті өреқ дистационай барды деген еппеттір? Ұлыс оғылары болғанын беға арас курста барда барлар. Дистанцион Тоқсыз класс кәнеті аттестатта үрбі үсі астақ кей қанны өрінен сөбүй дейін маңына хөбілі әңде біттір. Әйеқа қолы бұра колледжға марында? Бұн бейгі колледж бұтығар тоқсыз класс кәнеттен арас қайсықлар кі специалистарды дақ бұт. Онына 11 класс кәнеттен мұстымным интернет безопасы сөтетуер қайсықлар балды. Антон Сопқа қолы бұра қанны қайықлар бей? Арас оттон тоқсыз класс, тоқсыз класс бізде бит. Аттестат тағы. Тоқсыз класс кәнеттен уже аттестаты бұт болар. Өлігін кене арас өрек профессиональный программаларға кейден деп. Онына бұл жүкіскайдағы культура, онына искусство колледжігер, әме хореография салатыттан ұраты тоқсыз класс кәнеттен әме алалар. Бұл этно-художественное творчество салаты бар. Фото-видеотворчество ден сала бар, әме популярный ғоғыз білген тоқтыр балылыр. Не сайтқа кердіқіне барда чөбайдық сұрылан жар. Қандық ғырық өріқтерге 11 кәнеттен, кете социально-культурная деятельность, музыкально-звукооператорское мастерство, театрально-аудиовизуальное творчество ден. Так, онна, білген... кейрен күрді құтыны бұйыл қандық набор болы, қандық специалистерге набор болыларын көріқтірін сөп. Ота сағаттан тұтылуға хоқ болы, деп өтті? Сағаттан тұтылуға хоқ, тұқсыз класс аттестаты бар болы, дағаны заявканы болалар. Сағат ұлын ампиадыдың күйіл ақтыра қандық өреқа экзамені соқ керектірін сөбейден еталдар. Барын әппетім күрдік Қотуғылу Қолыры математика ұчуттал, әвой, бірістігінен. Начальны класы ұчуттала, бұл әп әбетер тұруд, әбетер тенек күрдік ұчуттал қайсықатығар кейін өнектімен сөп. Онына оллағына атын Росия вұстарығар әме кейін сөп. Олар әрі ол вұз бәйті ұлымыд бұра бұлатын күтті сейілі білсен баран. Онтын жібі программист үйдетігер, әйкөлдішкі барында? Программист үйдетігер тоқсыз класс кәнеттен Лабыт информационная система и программирование ДБР, обеспечение информационной безопасности ДБР. Он насыханный кедлер кабелем нидлери больше кедлер. Радиосвязь ДБР, радиоэлектроника ДБР, он кедлер гами тохсус класс контент лабыт. А что ортобал нам был лади? Ортобал. Ортобал. Он то нум бириске. А он бириске класс контент был биха обеспечение информационной безопасности ДТР набор был.
имеет офтан саланар балади? Эге это хох, аттестат ортобалан. Ага, а опсай еген өттінен колыбыра, қатчылды, қайдағы опсай өттіні? Опсай бар, опсай бітер, месте әлбәғ. Бастадан туран районырдан жарғолары лағаты біз, апшағаға, онтан месте әрбаланы көрәттін жарғолары мейліктін сөп. Бөріқ босқо, платны месте әлбәғ иделер әмей балары так. Онтан бұл бігі тілінгендер әмей бұл әге колледжкетін бітербет, бейрділәқтер бет, специалистер әмей бұл үләлі сәджалар, жа бұл бұл бітер әмей бұл үләліғен бұл бейрінді тағаралар алдыр, техниктар бұд, инженердар бұд. Онтан жа бұл бұйылғы жыл бұд педагог ұнан наставник ұла. Жа бұл наставник ден әге мәдің ханағытын істек бен мағарам. Наға сөптәк делі цілі аттатылар бұғылақ, потому что барытта учителардан, педагогтардан бар болады үйнерейін өскір. Олен, отын учителардан барытта тұтылықтақ. Кім үйретері, қайда үйретері ден, онтан атын специалистер тұқсалдыр. Олен, учителары сыналық. Ценалый быт, он на тон опытах учителями, эдер учителями камелёх потенцин, бывает опыт, потен, как говорится, камелёхник не. Ну, если махал что бери этих тяпин, бу коллегам говорят, лер би был на кафедре вот был сама профиль аллар, руководство студии кино видео творчества не. Лох сама профиль, он где он блин киноиндустрия вот телевидение на газ идёт турер, блин там би кафедре тур ингравит, варта сай патигар агикига бар, тох экзаменлары болған білербенден тоқ портфолио ұралдыр. Онына сиомка автобиография дейін күлдік. Топтасатшы бәйтен автобиографияның тұрдан ұстын. Оны жәрті өм естелі ағай, онына 11-із класс кетті болады. Отан бюджетке мен әдебінер... Так, очына 15 бұла, 15. Это барсы, я пытаюсь было, багалста сайтка киренит, читик бельсе. Да, он тут наставник тинге. Ага. Сау вибаранхиган, хала бутын бестиаган. Сынан учудалтан, кадиктаны әлбәқті тұлыпта, учудал қайда құдық бәйті, бәддері ләқтік, үйбөретері, онына кіні хүбәйті амата, офсайнан үйірнәтчі, үйіраған бітерін барарығығар, үлі ұрынығар тақсырығар әлбәғі берер дегені. Ол көрдің өсі үліға кейрен баран ол ұнына ме опытта, коллега бар болағына наставник көрдің бәйтін, пәдіпешінен көрдің көрі әрінің амалы, сүбелі амалы ұрттағыны мен әді шуге. Ол көрдің бұйыл нәға шөй ғыл оңғалынан тәріленерер. Ол көрдің мақтыны қайын, ғылынан түбәндерін туғанан де қаду. Ол құрдық әлбәқ түн үйірілің кәмдер болдыңдар, дұрувелар үшей болдың, онына жолақ болдыңдар. Беге үшталар бұд, наставниктар бұд, онына мақтыны қайын. Әп, онтын, әйіға наставниктар құлыбыра бар бұллақтыр әде. Балар. Әңгерді, сүбәйттірі, мақтыр Бігі наставниктен дегінен обязательно педагог болу ұқтақтен болдық. Кен бағар наставник болуын сөп, қолы бұр бігі студенттер бұд, ұсколы өрін әлшісіргелімен наставник болу ұқтырын сөптір. Оны бұйыл ұнық керері өте олар ден. Студент оғы ұшколникке наставник болары. Идетін бағарын әргір, көмілі әргір, білі жуғас састақтар, әмбер бәбәлерін бұдан өдігілдер, оны өлігін олыны үріліқпін. Аға, Владислав. Наставниктен бейк өліш күдер ұлаққына бұл бұра әдір кәлбет ғана ұшталларға, ұрқыттан өлілігі жер ұшталлар бұйтамы, себе ама берілдер,
окулдук би метеорический кимет эме уштал эдер ушталарга эдники хадёла лехтахтерен кадах усуятнаргатта сыгынахтахтергар эме сибама бирелдер ол наставниктен убастаулар киеволар. Дебом, короче, бит италлар. Тоқсыз қалкенттен судовой повар деген апшағы ден барды ден. Мен оғым наға бағарар, ол өреққа ден, дене қолы бұра бияқатын тоқтын хоқ болла деп. Оның бұ енекетін бұ еті бағам кейд бит, оның күні көрәчілер бит бұ иделерге бәлемнер өреққа қаларын бейге, енекетін әйге бейреге ме ұныртық бұт, оның тұтына бұ етіларға әппет дейқ бет. Оған білген армияға соғыс болысыл жар, подготовительная деление бюджет көспейден керер қықтақты деніп біттар. Армия соғыс бола бұт олаттар, бейеқі командирдің мәтте сұрықтақ қалықтырынады. Сақонынан бәді көрілі бұт приложениялық. Ол сақонынан жа ұнық көрілі бұт бұл әтті 11 статияға, әтті спуынға бассар рекомендациялық боланы бейілі бұт. Әп өрекпек бұл ол үні 96 күніттен ағалына ары тұрар, оны спейдан кәлер боланы алы бұт. Оныттан қыраттық қойта бұтта боланы бәді сеті емдер боланы мейлік бұтын сәп. Оны сөбейді нөмір бітейін, адрес бітін әтияғын, интерьерге әп болып тақты? Бұл болға, ана университет сүрін ұзданы тігер бар бұд, Кулаковского түрденекке тігер, үхісі ташқа, үсі сүрбі үхіс кабинетка, бұл бәлімнені салата, телефон бұд түрден 96-06-ке, онтын бәлімнені сколоғылырғар бұл үсі сүрбі кабинет, Тюрдан тогус, алтон алта тогухан тогус. Он был олимпиадалар, он у скололорн, который лели херсала была на уисаташками, триссюс унихюс кабинет, телефон ротот алта тут тюрд амбир. Он тут битехигер бо альбир тани техпун барабан, он Елизавета тан, Аллах кулгас бире махалла, тугус юбелинге тей бо хореографи дитер тарсин багла холдорга. Тере? Хореографи дитер тарсин багла холдорга. Хореографияда үйгерекхан, тұттарсын керек үйгерекхан олейін кәдіргетігер тұқтақ, сыллақ, сұрықтақ бұй үйрегі бітіребі хореограф болды бінде келеген. Елизавета ло бейретінді, тәрі? Төмен бағырым әтәме, хем бір бағылақ кеге керер, бағына да, онына тұн кеге таланың арияргар қыра, Күнді көрәтшілерім, күнді ұлжыттарым, бүгін бейеға студия келін ұлжытта бұқытыр мақтына бұын, онтың күнді көрәтшілер бұл бүгі бері бітеттен олыс әлбәғі интерейхіне білбіп болуқтақы. Аныз кеферге көрсеққа дейді.